Azul, azul. Ça va? Labas. Tranquille. Lha. Aseggas ameggaz. Yal aseggas ad ken-id-ittaf xir wa ɛla xir. Ça va, tranquille. Aki iṭij-agi. Ifrax iṭij, fait doux, il fait beau. Kulci igerrez. Ttjur akk bdant fettḥent, ijeǧǧigen, amzir, ttjur, tizemrin. Tout est beau. Kulci yelha. Azemmur. Atan uzemmur. Lxir-agi. A sidi, nekkini ḥemmleɣ-t. Ḥemmleɣ-t. Ça nous rappelle des traditions, ça nous rappelle, c'est du boulot, c'est yecbeḥ. Leqḍ akka cwiṭ cwiṭ akkit. Alma semẓeḍ-t-id. Cwiṭ cwiṭ alma yuɣal d aṭas. C'est vraiment bien. Tcerbeḍ s uɛeqqa. Ḥemmleɣ ad tefser akkagi. Mbeɛd ad terna akkit. Ciṭuḥ ciṭuḥ, mbeɛd ma teẓreḍ akkagi, yessefraḥ. Aseggas ameggaz tikkelt nniḍen ar tufert. Ar timlilit. Tanemmirt. D uleḥlu, en fait.